Үс саастаах ат оҕус хотоҥҥо күүстээх үлэҕэ сүрүн көмөлөһөөччү. Бүө тахса төбө ынах сүөһү ото, уута, хотонун ыраастааһына биллэн турар элбэх сыраны эрэйэр. Онон Мироновтар хотон көрүүтүн дьиэ кэргэнинэн үмүрүтэллэр. Григорий Миронов 2018 сылга саҕалааччы фермер буолан гран ылан хаһаайыстыбата кэҥиир. Наһаа дьонум ол урут-урукку ынахтаахтар этэ. Ол онтон хаҕалаан ол онтон сиэттэрин диэбит курдук ото ынахтар иитэр былааннаахпын. Чэпчэтии оҥоруохпун наада уу ууларын манна уулларын хотоҥҥо уулларын курдук. Миэхэ үһүс сылбыттан симиэнэ кыттабын. Онно эмиэ кыттыам. Онтон Иван Анисимов эмиэ саҕалааччы фермер буолан хаһаайыстыба тэриммитэ үһүс сылыгар барда. Онон быйыл хороҕор муостааҕы өссө элбэтэр сыаллаах Дьиэ кэргэн фермата программаҕа кыттаары бэлэмнэнэр. Бэс төрүүртэн былааннаахпын быйыл. Тыл биир ынах төрөөрү турар. Биир икки хонугунан төрүүрэ буолуо. Оттон быйыл баҕар кыалыннаҕына семейнай граҥҥа кыттаары баҕалаахпын. Чона хаһаайыстыбам улаатан эмиэ үлэ миэстэтэ тахсыа этэ дөссө эбии нэһилиэккэ. Хаһаайыстыбалар өссө тэнийэллэригэр билигин икки сүрүн кыһалҕаны туоратыахха наада. Бүккэ хаһаайыстыба проблемата сайыҥҥы өттүгэр сайылыкпыт суох. Бу дэриэбинэ иһигэр тутан олороллор сүөһүлэрин, хайыннары. Онон биһиги кэлэ сылга сайылыктааһын программаҕа эмиэ киирсэргэ диэн былааннаах сылдьабыт. Уонна мелиорация үлэтигэр эмиэ күүстээхтик турунан үлэлээтэхпитинэ, биһиги хаһаайыстыбабыт сайдыаҕа. Дьоҕус нэһилиэккэ кэнники кэмҥэ тыа хаһаайыстыбатыгар улахан болҕомто ууруллан, ынах, сылгы сүөһү ахсаана эбиллэр. Ол курдук аҕыйах сыллааҕыта хороҕор муостаах сүүскэ тиийбэт буоллаҕына, бүгүн 179 сүөһү кыстаан турар. Аны саас төрүөх саҕаланнаҕына өссө элбиэҕэ. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.